Vanchiatnak kan cungah zeitik a phak lai hohmanh kan hngal lo. Second chungah ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a herh kan thlarau cang. A si ahcun kan caan kan thawk cang hna lai i a chuak ding cu rak chuak pah ko hna seh law. Kan bulletin kha ai thlenmi um caah khan ka hin van zoh cio hna sih tiah kan sawm hna. Chaw ca thlacam tinak zawn te ah khan Pu Zamang nih thla kan campiak te lai timi te kha ka hin van thlen ta ka duh. Nihin ni ah hi bantukin amah thangṭhat awkah mi tampi nan rak chuah khawh caah kan i lawm. Online in a kan zohtu nan dihlak cungah siseh, a rak chuakmi nan dihlak cungah a thar in Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Cathiang kan rel lai, kan rel dih tikah thlacamnak in kan caan kan peh colh te lai. Rom a ngan hleithumnak a hme pariatnak khan ka van rel lai. Midang cung tuah awk kan rian. Ahohmanh lei i ba hlah u. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko. Nawlbia nih cun vancung in vacung in pa i duh hlah, lainawng hlah, fir hlah, mi thil na mit va thi hlah a ti. Hi vialte le hi hlei i a dang a um rihmi nawlbia hna cu na innpa kha nangmah naa dawt bangin va daw ti mi nawlbia ah hin an i fun dih. A innpa a dawmi nih cun a innpa cungah ṭhatlonak a tuah bal lo. Cucaah nawlbia tling tein zulh awk cu zulh cu dawt hi a si ko. Atu caan hi zei caan dah a si cang ti kha nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hlauh awk caan a si cang. Zeicahtiah khamh kan si lai caan cu kan rak zumh ka nak khan atu ah cun kan naih deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang. Khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil tuah kha ngol cang u sih law ceunak chung i ral doh awkah hriamnam kha i lak u sih. Chun ceu i a ummi bantukin nuncan dawh in nung u sih. Aukhuang cercur in um hlah u sih. Rihai in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih. Nah chuah hlah u sih. Bawipa Jesuh zia tu kha i lak hna u sih law pumsa duhnak tuah kha ngol hna u sih. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan dawt vel na kan ngaih lam na kan hruai cio i zarhkhat chung kan tlon kan lennak kan vahvaihnak kan rianṭuannak le Bawipa Inn i kan umnak cio zongah lam na kan hruai. Accident khawndennak, tlukrilhnak le zawtfahnak in luatnak na kan pek i Bawipa kan Pathian tuzing caan ah kan phak bal lomi nan i ceu dawh nan i thiang ni zongah sunglawi te le lunglawm thanuam tein Bawipa na kan phakter lawng hmanh si loin na tlang thiang ah hika hmun ah Nangmah thangṭhat dingin Bawipa mi tampi kan rak ra. Online in Bawipa a kan zohtu cungah kan i lawm. Bawipa kan Pathian hika kan rak rat tikah hin Bawipa kan Pathian nangmah le a thar in kar kan hlannak ah le na dawtnak a thar in kan theih chin lengmang nakhnga nangmah nih thlaw kan chuah ko. Caan hmangtu kan dihlak Bawipa kan hmur kan ka nangmah nih kan hmang kan thuam law Bawipa kanmah ca lawng si loin a rami kan dihlak ca le online in a kan hrawmtu Bawipa kan dihlak caah a thiangmi raithawinak bantuk kan cohlang law nangmah nih thlaw kan chuah ko. Kan caan hmannak kan program vialte na kut thiang kan i chanh. Thihnak in a tho ṭhanmi na Fapa Jesuh Khrih phot lawng bochan in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tu caan cu praise and worship nih kan hruainak caan si rih lai. Tuni zong Pathian nih damnak a pek i mah thangṭhat khawhnak caan ṭha pek ṭhan caan kan i lawm. Pathian min thangṭhat ko seh. Tuni zong worship caan hmannak kan nei lai i kan zapi te dir khomi vial dir in dir khomi zong nih ṭhatnak tein thangṭhat tein kan sawm hna. Pakhatnak ah van Zion tiang kan sak lai. Yeah. Ka sining tein nang kan piak. Tlinglo le chanbau buin ka sualnak ngei chih buin na ke hram ah ka ra. Caan tawite thawngthanhnak an caan kan van peh ta rih hna lai i a hmasa bik ah nihin zong amah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan van luhka kan tlawm pah rua kan ti i kan luh hnu deuh ah hnulei kan i van i mer ti lo hnu ah mi tam ngai te nan rak ra i kan i lawm tuk. A rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Online hi an kan telpi tuk ti rua lo tiah ka ruah. Cucaah cun online hi kan welcome tuk ti hna lai lo. Nihin tiang a kan telpi mi online ah nan um si ahcun online a kan telpi mi kan Khrihfabu nan dihlak zong Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Worship siseh music, hlahruai ti bantuk, keyboard ti bantuk kanmah le kan rian cio te tiah keyboard hna hi minung pathum li te kan i pumh zongah aa mu hna hi Pathian rian ka rian ti tein na van i pek pengnak cung na rat pengnak cungah kan i lawm tuk. Simit pa zong zapi deuh van i pumh kan van si tikah hlahruai na sinak he pehtlai in amu amat zong nan hmumi um lo nain Pathian rian si nan ti i caan pek tein na rian lakah na van hon lengmang mi cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih nan chungkhar thluachuah in pe ko hna seh. Worship zong sau ngai te kan sa ti lo, a philh hna kan philh pah cang. A hramthok nan ka sakpi mi kha ka thei sasai ti lo. Kan van sak ahcun thiam cia hra cu kan van thiam ngai ve. E, a thar tein worship nan van kan sakpi tikah kan lung nan kan thawhter. Kan i lawm tuk hringhran. Hi pin hmailei zongah Bawipa nih kan Khrihfabu caah in hmang chin ko hna seh, nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta kha van duh. Nai zarh chungah kan Khrihfabu ah ngaihchiatnak zong kan tong, lunglawmhnak zong kan tong hna. Iang Ṭhapi nih ruahlo in a kan thihtak i Thlantlang khua ah cu zong cu kan Khrihfabu a thlum-alnak a nuamhnak te cu voidang bantukin ngaihchiatnak kan i hrawm khawh lo zongah hika hmun te ah CCSO kan pale le upa cheukhat nih an hngahnak te ah dawtnak nan langhtermi le Khrihfabu chungkhar khat kan sinak nan langhtermi cungah kan Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim kan duh. Hi pin hmailei zongah ngaihchiatnak lunglawmhnak i hrawm ko hna usih. Yang ṭha pa te chung zong nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan i hrawmpi hna ti kha hika hmun te hin van chim kan van duh. Naulian le thluaiku siseh kan hnu zarah sunglawi tein puai nan kan tuah piak i kan i lawm tuk. Nan chungkhar nan dirhnak ah Bawipa nih thluachuah he lam in hruai ko hna seh ti zong kha hika te hin lunglawmhnak te van chim ta kan van duh. Nihin hi voidang ning ahcun member thar thlacam hna asinain caan dangdang he ai ton i pastor zong senior hna khual a tlawn caah khan hmaizarh tu ah member thar thlacamnak cu kan van tuah te hna lai i tuchun te hi bawi ṭha pa i pum amah lawng ai pum i amah lawng van dong ta ko si. Hmaizarh an chungkhar kan don ṭhan te hna lai. Bawi ṭha pa numnak te van dir van in hmu hna seh. Kha zapei bengnak te van dong ta sih. Si bawi ṭha pa hi bawi ṭha an bawi ṭha nu hi Besaba nu i upa Van Ṭha Ceu a nupi a nau si i amah bawi ṭha pa zong hi Dr. Cuai Sang a unau fa kha si i mino te a si nain Malaysia zongah Khrihfabu CCF chair ah khin saupi hruaitu bochan tlak taktak pasal a si. Thaisen ah Dallas, Texas ah khin an um nain hika hmun tiin u le nau an um tikah hika tiah khua sa ve ko si tiah an van rat tikah kan i lawm taktak si. Lunglawm tein ECBC Khrihfabu nih kan in don hna ti te zong kha hika hin van chim ta kan van duh. Kan i lawm tuk hringhran. Mizaw tete hi kan nei pah, kan nei peng ko lai. Mizaw caah thlacam piak philh hna hlah usih. Kan i lai te zongah siseh, zapi thlacam tik zongah hin philh hna hlah usih ti zong kha ka van in sawm hna. Ka pa Kap Lian pa zong Khrihfabu upa lei kam cem a si i sizung a phanh tikah kan lung a ṭha lo. Cheukhat nih cu chawnh kan duh zong kan chawn kho lo. Bawipa nih damnak tling pe hram ko seh. Thla campiak cio hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. Covid ruangah hin sau ngaite kan i pum kho ti hna lo i zarh hnih zarh thumnak biakinn kan van on a si. Kan ral chia hlah seh ti kha van chim ta ka duh. Kan ral a chiat ruangah hin kan luat lai lo. Pathian sin tu thla cam hna usih law himnak petu cu Pathian a si. Kan si khawh tawk i ralring ko hna usih. Rian kan ṭuan ko, kan duh tawk in party ah kan kal i bis ah kan phak ah kan kal ko i Pathian nih a kan ven ko kan dam ding ahcun. Cucaah cun biakinn kan phanh tikah hmur huh maw, hand sanitizer hman i zuam hna usih law tam deuh pumh i zuam ko hna usih. Na um a herh bak mi le ai manh lomi cu phundang, ai manh komi cu biakinn te ah rat khawh van i zuam ko ti kha hika hmun te hin kan van i sawm hna. Biakinn na rat lo ruangah hin na dam hlei hrimhrim lai lo. Biakinn na rat ruang tu hmanh ah zumtu kan sinak cun ka dam deuh lai ti ruahchannak nei law ralṭha tein biakinn kha phanh i zuam ko hna u si ti kha hika hmun te hin ka van in sawm hna. Kan senior zong tu hi khual a kan tlawn tak i nan ve upa nih nan duh paoh in leng nan chuahter hna ti zong khi nan ti sual lai ti zong khi kan phang ngai ve sihmanhsehlaw CBC a kan dawtu an si. Biakinn kan luh tik zongah kutput te he a kan lawmhpitu an upa vialte an rai a kan lawmhpitu Khrihfabu an si. American Khrihfabu ah upa pawl an si ve. Kum 20 an tlinnak Sunday a si i kan senior kha thawngṭha chim an van sawm. A sunglawi taktak ve. Kum 20 tlinnak ah pastor dang tampi an um ko. Kan pa Hre Kio te hna an um ko nain kan senior theng te kha an van thim tikah khan va kal ko law tiah kan thlahmi kha si ti te kha van chim ka van duh. Amah nih thlacam a kan cah bantukin khika Pathian bia a phuannak zongah Pathian nih umpinak lai thla campiak hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. Mission Department he pehtlai in Mission Department nih Kangkawm Myone Zisin khua ah inn dollar ting, ting sawm sri in inn pakhat mission ṭuannak caah an kan cawkpiak i kan i lawm taktak. Cu lawng si lo, cu kai rian a ṭuan ding cun Kankaw Baptist Association nih mission a kal ding zong Tiluk kahpi a simi Sazawala le an nu zong kha an kan hmuhpiak cang i atu hi an la lio hna i Khrihfabu kan rian ṭuannak ah Sasangor nih Khrihfabu a nun le nun lo tahnak cu a ṭhawn le ṭhawn lo tahnak cu mission rian ṭuannak hi si ko ti i kan Khrihfabu mission rian kan ṭuannak ah kan ṭhawnnak a hram bak si lai ti zong kan i ruahchan i kan mission ṭuannak department a kan hruaitu nan cung zongah kan i lawm i nan rian ṭuannak zongah Bawipa nih thluachuah he lam in hruai ko hna seh ti zong van chim ka duh. YLBC kan sister chat he zong ṭuanṭi dingah kan i tim. Atu hi an thok cuahmah lio si i pehtlaihnak kan ngei cang. Cu zong cu tlamtling tein kan ṭuanṭi khawh nakhnga thla cam ko hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. Cheuhra cheukhat siseh, building ca siseh, tuzing te tiang zongah building ca nan van pek thluahmah cheuhra cheukhat zong nan van pek cionak cungah kan i lawm tuk hringhran. Petu nan dihlak nan kawl nan hawlnak ah Bawipa nih let tampi thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha van chim kan duh. Nan pek cionak kan i zuam cionak thawng tein kan hawl zong an dih dengmang. November ni thum ah tawh an kan pek lai i Christmas ah kan hman khawh hrim lai ti kha kan i ruahchan. Sunglawi tein kan luh khawhnak hnga zong thla cam hna usih ti zong kan sawm hna. Tuchun ah Pathian thangṭhat zeitluk in dah a sunlawi caan sau tuk kan i pum lo tiin a ra i biakinn phak theng te a tlaihchan i a rami nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmai zarh zarh khat chung nan kawl nan hawlnak nan tlonlennak zongah Bawipa nih lam in hruai hna seh. Hmai zarh Sunday ah hinak tam deuh in hika hin ton kan i zuam hna lai ti zong kha van chim ka duh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Zapi tein dir hna seh. Jesuh keimah ka dawt cang, vailam tahnak kha a huah cang. Keimah tlen awkah dawtnak kha a hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah in ka chim kho lo. Keimah ka lunter awkah ngaihchia sifahnak kha a huam. Hling luchin an chin luchin a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah in ka chim kho lo. Pathian sinin a ka halpiak. Thisen sungin a ka tlen cang al in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam cang in ka chim kho lo. A ka nei tikah ka lawm i dinnak ṭha kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a holh in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caal in ka chim kho lo. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thlacamnak kan van nei ṭhan ta hna lai i vice chairman kha ra rua lai i thawngthanh hna ca van ka chawn te lai ka ti a dam pah sisai ve lo rak ra kho lo. Ei pastor hna hika caan hman bu i thlacam kha upa te nih nangmah nih van ti ve ko law ṭha men ko lai an ti ca khan keimah kha van dir i tlamtlinnak petu taktak Bawipa si ko lai ca khan kan fale siangkai mi caah khan thlacamnak kan van nei ta hna lai. Nan lungthin tein kan fale dihlak caah campiak cio ko hna usih ti zong kha ka van in sawm hna, thlacam hna usih. Bawipa kan Pathian, keimah tlinglo bik pa zong tuchun ah thonghnih le kum 20 kan fale sianginn a kai dingmi hna caah thlacamnak caan ṭha na ka pek caah kai lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Kei tlinglo ka aunak aw nang nih rak ka theihpiak law thonghnih le kum 20 kan fale dihlak an siang kainak ah a ṭha bik in lam a hruaitu hna na sinak lai zong na sinah zaangfah kan nawl. Bawipa kan Pathian thonghnih le kum ra lio kum hra lio a luan cia cun aw ECBC Khrihfabu ah hin high school a kaimi hmanh pakhat hmanh kan rak nei lo. Bawipa na kan theih dih. Hi Khrihfabu na kan kaltak lo, na kan umpi lam na kan hruai i na kan ṭhanchoter i nihin ni ah cun Bawipa khawle zong zeimawzat nih an kai i Bawipa khawle an kai buin Bawipa rian a ṭuan pahmi nurse hring hna a ṭuan pahmi zong an um i Bawipa hi bantukin a ṭhangchomi na kan siter tikah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa kan Pathian, Bawipa tukum thonghnih le kum 20 ah hin aw Bawipa kum dang bantuk a si lo i zawtnak fahnak ruangah Bawipa sianginn zong a hmun te le sianginn a chungin kai khawh ding a si lo. Tukum hi online a kai dingmi an si tikah kan fale zeimawzat ca harnak zong a um lai ti hi kan zumh i kan lungre a thei. Sihmanhsehlaw Bawipa kan fale dihlak an thiam lonak ah thiamnak, an hngalh lonak ah hngalhnak, an theih lonak ah theihnak pe hna law thluak ṭhatnak le fimnak pe hna law hi thonghnih le kum 20 cacawn kum ah hin Bawipa an fimnak hi Bawipa tlai lo tein Bawipa a pehzul khomi an sinak hnga nangmah nih Bawipa lam hruai ko hna ti zong an caah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian nangmah nih bawm ko hna. Bawipa kan fale hi Bawipa ECBC Khrihfabu nih cun Bawipa kan i bochanmi hna le kan tohmi hna an si. Bawipa hi pin hmailei ah Bawipa Cacawnnak ah teiman an thluk i ca an thiam khawh i hi ka Khrihfabu hrimhrim hin Bawipa kan fale chung hin Bawipa sibawi hna le engineering hna siseh Bawipa ṭia tuci siseh bawi bawi Bawipa zong an chuah hna i Bawipa hi ka state hruaitu tiang hmanh an chuah khawhnak ding ah hin kan fale fimnak a petu hna le lam a hruaitu hna hi Bawipa nangmah si ko ti zong na sinah thla kan cam. A liamcia kum ah hin aw kan fale kong ah hin sianginn a chungin an kai lio zong ah hin kan lungre a thei. Hi ka ram ah hin Bawipa chiatnak a tam, ṭhatnak a tam, chiatnak lei an pial sual lai maw ti kan phang. Cu hlan zong ah na kan huhphenh piak hna, na kan domtlaih piak hna bantukin hi ka Bawipa hi pin hmailei zongah aw a chungin an lu sial ding a si si zongah Bawipa nangmah nih kan huhphenh piak hna law sual palhnak lam a zulmi si loin Bawipa dinfelnak tu khoika kan um poah hin kan nu le kan pa nih an kan hmuh lo zongah Bawipa nih cun a kan hmuh ko ti kha an nunnak ah Bawipa nangmah nih Bawipa theihter hna law dinfelnak an ṭanh i an cacawnnak ah teiman an thluk i miphun hmai ang haltertu, Khrihfabu hmai ang haltertu, nu le pa mi hmai ang haltertu zong an si nakhnga kan fale hi Bawipa nitin an nun ah hin nangmah nih lam hruai ko hna ti hi na sinah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian, vawlei rianṭuannak caah siseh, nangmah rianṭuannak ah siseh, caah siseh, fimnak lo hin kan fale nih Bawipa zeihmanh an tuah khawh dingmi a um lo. Fimnak a petu hna Bawipa nangmah si law, fimnak kan neih hi a herh ko ti zong hi Bawipa an nunnak ah fianter hna law, sianginn kai le cacawn ah hin teiman a thlukmi an si nakhnga Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna ti hi na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, hi kan fale nunnak hi Bawipa nangmah kuttu kan in chanh ko. Bawipa nangmah tu nih hi 2020 an cacawn kum ah hin kaipi hna law, Bawipa nangmah nih umpi hna law, huppheng hna law, cuticun Bawipa thiamnak fimnak zong hi kum ah hin Bawipa an i chap khawh nakhnga nang Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna. Bawipa kei tling lo pa nih tu chun caan ah kan fale caah Bawipa ka duh ning in a chim a rel ka thiam lo, thlacam piak ka thiam hna lo sihmanhsehlaw kan fale nih an herhmi theitu na si. Bawipa an ca ṭha bik a theitu na si. Nu le pa nih hin a chim a cawnpiak zong kan thiam hna lo Bawipa hi ka ram ah hin aw Bawipa kan Pathian nangmah tu nih nitin an nun ah Bawipa fim chim in cawnpiak hna lo, cuticun nangmah na duh ning tein an nun i nu le pa a lawmhtertu, Khrihfabu ah Bawipa lunglawmhnak a phurtu kan fale an si nakhnga na thluachuah dong lo he lam hruai ko hna ti hi an ca thla ka campiak hna. Bawipa ka duh ning in chim thiam hmanh hlah ning, kan fale ca herhmi theitu Bawipa nangmah na si. An ca ṭha bik in kan fale Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna tiah na Fapa Khrih min lawng bochan na sinah lunglawm thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi te Bible rel ding in kan sawm hna. Tuzan lei kan rel dingmi Salm fung 139, May 1 in 12 tiang sala kan hmuh cu kan zapi te rel hna usih. Bawipa, na ka kawl dih hihiar i na ka hngalh dih cikcek. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lamhlatpi khin ka ruahnak vialte cu na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh, na ka hmuh. Ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Ka chim hlan in ka chim ding vialte kha na hngalh dih. Ka hnulei le ka hmailei in na ka cawngh i ka cungah na kut na zar. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zaam khawh lai? Na hmai hin khuazei ah dah kaa thuh khawh lai? Vancung ah khin hung kai ning tiah cuka ah cun na rak um ko lai. Mithi khua ah khin vung ning tiah cuka zongah cun na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Nichuahlei ah khin lo diam in hei zuang ning law, asiloah nitlaklei ah khin hei zuang ning law, cuka zongah cun na ka hruaitu dingah nangmah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. A ka bawmtu dingah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Muihnak kha ka thup tuah hei ti ko ning hnga, sihmanhsehlaw. Asinain cucu zeihmanh a ṭhahnem hlei hnga lo, zeicahtiah muihnak cu nangmah caah cun a mui lo i zan hmanh kha chun bantukin a ceu. Nangmah caah cun muihnak le ceunak cu zeihmanh an i dang lo. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ni le thla, kum le caan na rak sermi chungah ni sarih ni hi cu Bawipa nangmah caah na ser i a dang tein na cheh i thluachuah na pekmi ni a si. Cu hnu ah cun Bawipa mi vialte hna leng chuak loin cu na ni thiang cu i hrawm ve ding in na rak kan cawnpiak i bia na rak kan kamhmi a si. Cu na, cu na biacah cu Bawipa tuchun caan tiang kan Khrihfabu nih Bawipa kan i nunpi ve i kan i tlaih peng ve i Bawipa nihin ni chun zong na thawh ṭhan ni cu Bawipa sunhlawih in le upat pek in le nangmah thangṭhatnak caan ah hmang in Bawipa hika a rami vialte si usih online in kan zohtu vialte si hna seh Bawipa kan rak chuak cang na hmaika kan rak kun cang. Bawipa hi chungah nangmah nih Bawipa bia na kan kamh bantuk tein rian a ṭuanmi vialte hna le nihlawh a hmumi vialte hna nih cheuhra cheukhat in Bawipa na sin an rak put i Khrihfabu hna nih Bawipa thawhvo tukmi Bawipa hawlsaknak ding ca zongah tiin Bawipa rak thomi an um. Kutput thawhlawm zong Bawipa rak thomi an um. Kan chim khawh lomi, kan hngalh khawh lomi pechantu zong an um ko lai. Hi vialte hi Bawipa nangmah kut kan in chanh hmasa i nan chaw umnak ah nan lungthin zong a um lai timi na bia hi hnin chun zongah Bawipa kan herh ko rih. Na sinah chawva pemi vialte hna lungthin hi hi chawn hin Bawipa hruai hna seh law an lungthin an ruahnak an zumhnak an zeizong vialte Bawipa nangmah sinah phakpi ko hna seh tiah thla kan cam. Dawt kan Bawipa le kan Pathian na rianṭuannak ah hin pum lawng in a si kho lo. Thazaang lawng in a si kho lo. Fimnak le thiamnak lawng a si khawh lo caah lei thluachuah na kan pekmi hi Bawipa nangmah sin ah tam chin lengmang in a pe kho i nangmah pehtlaihnak ah ṭhawng chin lengmang in a pe khomi kan si khawh nakhnga rian a ṭuanmi vialte hna nih an rianṭuannak ah na thluachuah hi a let sawmza in an hmuh cio khawh nakhnga zong an ca hrang thla kan cam. Tu caan ah Bawipa santlai lo minung nih hi biakinn chungah a lutmi vialte na thluachuah nangmah kut kan chanh tikah mi lungduhnak tlinter thiamtu nangmah na si caah nang nih kan cohlang law thluachuahnak kan pe ko sawh tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla kan cam dawtu kan Pathian. Kum thum chung an zul ko na aho a si khan hngal lo a cheu nih cun Johan pei na si an ti a cheu nih. Prophet Elijah, prophet pakhat cu na si ko, a zultu hna nih an hngal kho lo. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dir lai. Vawlei le van honnak taw cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirmi Khrihfabu kan si. Hi vawlei cungah Pathian dang mileng thong tampi um ko seh. Kannih caah Jesuh Pathian lawng kan ngei. Bazali sawmnga biakṭheng cu Elijah biakṭheng nih a tei. Elijah biakṭheng mei ceu cu kan si. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dir lai. Vawlei le van hunnak taw cu kan pek lai. Lungtum Peter ka si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirmi Khrihfabu kan si. Nihin ah zumtu Khrihfabu lungpi cungah maw these cung Thiang Thlarau in fa sinak na co cang maw? Ti le Thlarau in hrin ṭhan i Thlarau holh phun cu na co maw? Lungpi cung dirmi Khrihfabu tho cang. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dir lai. Vawlei le van honnak taw cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirmi Khrihfabu kan si. Bawipa nih super ko seh. Kan dihlak te Bawipa hmai ah kun hna usih. Hallelujah, hallelujah, ngannak le sunparnak he khatmi cungnung Pathian. Bawipa na cung hin kan i lawm tuk. Bawipa na min kan thangṭhat hringhran ko. Bawipa na vel hi kan ca hin a ṭha tuk. Na dawtnak kan ca na lianngan tuk hringhran. Bawipa zarhkhat chung Bawipa kan ṭuan kan kawlnak le Bawipa kan um kan kalnak cio cungah Bawipa Thiang Thlarau Bawipa lam na kan hruai i Tuni caan ah Bawipa nangmah ṭhatnak hngal le nangmah dawtnak a thei i Bawipa halung kan Pathian. Bawipa zeihmanh ṭihnak ngei lo Bawipa tuzing caan ah tu zanlei caan ah hika na biakinn thiang chung a rami fanu fapa vialte Bawipa Jesuh min Bawipa thluachuah ka pek hna. Damnak ngeitu cu kan Pathian nangmah na si. Bawipa tu tuchun caan ah Bawipa kan na fanu misual zong Bawipa hi Khrihfabu ca Bawipa thlacam kho ding le na sinah lawmh biachim kho ding ka nunnak lam a ka hruaitu ka pa nang na si ca ka pa na cungah hin kai lawm tuk Bawipa na min kan thangṭhat hringhran ko Bawipa halu kan Pathian kan Khrihfabu Bawipa liam cia caan sining kan zoh tikah Bawipa kan i lawm tuk Bawipa na ṭhatnak kha Bawipa halu kan Pathian a rel rel cawk salo Bawipa na sinah hin Bawipa hal ding zong kan ngei lo Bawipa na sinah lawmh biachim lawnglawng hi Bawipa kan Khrihfabu nih kan rian a si ko. Lawmh bia chim zat tluk hmanh Bawipa na sinah lawmh bia kan chim ko lo sihmanhsehlaw Bawipa na kan dawtnak he a thuk in a sang hringhran tu Bawipa kan i lawm tuk nihin ni caan ah Bawipa halo kan Pathian Bawipa kan Khrihfabu ah Bawipa turun khaltu kan pastor te pahnih ca Bawipa na sinah thlacam ka duh Bawipa halo ka Pathian nihin ni caan ah Bawipa nangmah nih damnak ṭhawnnak na pek. pek hna i Bawipa hallelujah Pathian cu hlan i Bawipa Khrihfabu an kan zohkhenh ning le Bawipa an kan kilkawinak caan zongah Bawipa hallelujah kan Pathian minung an si bantukin caan tampi Bawipa an ngaihchiat caan an lungkuai caan tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau Bawipa hnem hna law Bawipa hallelujah kan Pathian hi nu pin lei zongah Bawipa hallelujah kan Pathian kan Khrihfabu cungah Bawipa hallelujah Pathian thinsau lungfual tein Bawipa hallelujah Pathian na rian thiang an ṭuan i Bawipa Bawipa rian a si timi Bawipa ngaihchiat an ton zan zong Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau in hnem ṭhan ko hna tiah na sinah thla kan cam. Ka pa cu lawng selaw Bawipa hallelujah Pathian Khrihfa upa si hna seh nu upa si hna seh Bawipa cha school se siamah si hna seh Bawipa worship rianṭuantu a zeizong vialte Bawipa biak rianṭuantu vialte ca Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa hallelujah Pathian na rianṭuan hi Bawipa a fawimi si lo. Bawipa zumtu hna kalnak lam cu pangphar phahmi lam a si bal lo i Bawipa hlinglak phahmi lam a si na ti bantukin Bawipa Khrihfabu ca rian an ṭuan hi Bawipa an caan a fawi hrim lai lo. Bawipa caan tampi ahcun mi tia mi bia holh chia ka holh chia zong Bawipa an ton caan tampi um ko lai. Bawipa khi caan zong Bawipa Thiang Thlarau hnemtu hna ṭha bik cu ka pa nangmah rung si ko. Bawipa hmailei caan zong Bawipa hi hnak ṭha deuh le cak deuh in Bawipa kan Khrihfabu cahan Bawipa thalei zaang hlei Bawipa rian ṭuan khomi Bawipa nangmah nih thlarau mitvarnak pe hna law Bawipa hruaitu vialte hi Bawipa Bawipa thlarau Bawipa mitvarnak pe hna law Bawipa kan Khrihfabu cahan Bawipa nangmah nih Bawipa a thiang Pathian Bawipa nangmah nih hmang chin ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Ka pa nihin ni caan ah Bawipa kan Khrihfabu chungin a dam lomi tete ca Bawipa na sinah thla kan cam. Kan pa bik a simi ka pa kawi ka pa zong Bawipa atu Bawipa halu kan Pathian sizung a um lio caan si. Bawipa upat lei in si ve cang. Bawipa halu kan Pathian nangmah nih ka pa kawi ka pa zong damnak ṭhawnnak he Bawipa lam hruai lo Bawipa rauh hlan te Bawipa dam te na chuah khawh i na sinah Bawipa lawm bia kan chim ṭhan khawhnak hnga na sinah thla kan cam. Bawipa halu kan Pathian Rebekah khun zong Bawipa caan saupi dam loin Bawipa nu le pa lo zong ngaih le chia le lungkuai in lungdonghnak pin le Thiang Thlarau rian ṭuantu ka pa na si Bawipa Rebekah khun zong Bawipa nikhat hnu nikhat te a ṭhawng chin lengmang ti kan theih tikah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Khrihfabu chung a dam lomi dang tete zong Bawipa minung an um ko, an tampi an um ko. Sihmanhsehlaw an min kan chim kho hna lo. Bawipa damnak ngeitu, ṭhawnnak ngeitu Pathian nangmah na si bantukin Bawipa taksa damnak lawng si lo Bawipa thlarau damnak zong pe chih hna law na sinah lawmh bia chim khomi an si khawh cio nak lai Bawipa na sinah thla kan cam. Ka pa nihin ni caan ah kan Khrihfabu chungin Bawipa thonginn chung tete ummi zong an um. Ka pa halu ka Pathian Bawipa zeizong vialte thil tuah khotu Pathian na si. Bawipa thonginn chungah Bawipa halu ka Pathian an lungdongh caan le Bawipa an ngaihchiat caan ah Bawipa zei khua hmanh an ruah khawh lio lo, lo lio caan zong ah Bawipa Bawipa nangmah kha thlarau hniamtu kha Bawipa an thinlung ah Bawipa rian va ṭuantu ka pa nangmah rung si lo. Ka pa thonginn hi kan donghnak si lo timi hi Bawipa halu ka Pathian nangmah na lung ṭhawnnak Bawipa thazaang ṭhawnnak tu Bawipa va pe hna lo. Ka pa nangmah lawng hnemtu ṭha bik na si zia kha a tak in Bawipa ning hngalh khawh nakhnga Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih Bawipa va cawnpiak hna law Bawipa nangmah nih Bawipa lung ṭhawnnak thazaang ṭhawnnak va pe ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa halu ka Pathian hin ni caan ah kan Khrihfabu chungin Bawipa halu kan Pathian kan nu le nau pawimi tete ca zong Bawipa na sinah thla kan cam. Cu hlan vialte zong Bawipa nangmah nih Bawipa Thlarau Thiang Bawipa lam na hruai hna i Bawipa halu ka Pathian Bawipa fa sunglawi tete zong Bawipa halu ka Pathian fanu fapa ṭha zong Bawipa tampi na kan pek, kan i lawm tuk. Bawipa kut ka tlamtling tein kan fale tete kan hmuh hna ca Bawipa na cungah hin kan i lawm tuk. Bawipa na min kan nin thangṭhat hringhran. Nihin ni caan ah Bawipa halu ka Pathian nau pawi a duh tuk ko na tein a pawi kho lomi vialte hna zong Bawipa halu ka Pathian Thiang Thlarau nangmah nih bawm hna law nang cu minung kan lungdonghnak pi lai Thiang Thlarau Bawipa rianṭuantu ka pa na si caah Bawipa halu ka Pathian tikcu le caan phak tikah Bawipa fanu fapa ṭha zong pe ṭhan ko hna te na sinah thla kan cam. Ka pa nihin ni caan ah Bawipa misen ca Bawipa na sinah thla kan cam. Kan Khrihfabu nih Bawipa halu ka Pathian misen an thlahmi vialte Bawipa an min in kan chim kho hna lai lo. Bawipa Thiang Thlarau nangmah tu in na hngalh dih ko hna. Bawipa halu ka Pathian zum lotu hna sinah Bawipa rian an ṭuannak zong ah Bawipa thlarau ṭhawnnak tu he lam va hruai hna law Bawipa nangmah nih Bawipa halu ka Pathian thlarau tlau tampi zong Bawipa tlaihter ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa minung kan rianṭuannak cu Bawipa nangmah nai tel lo ahcun pakpalawng men si ko caah Bawipa halu ka Pathian nangmah tu nih na ṭhawn cak nakin Thiang Thlarau Bawipa lam va hruai chin lengmang ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni caan ah kan fale tete ca Bawipa na sinah thla kan cam. Atu zong Bawipa thlacamtu nih Bawipa cam cang ko bantukin Bawipa kan fale tete Bawipa zawtfahnak ruangah Bawipa halu ka Pathian Bawipa online siang kai si tikah Bawipa nu le pa cathiam lo Bawipa halu kan Pathian tampi kan um Bawipa kan fale Bawipa halu ka Pathian zeihmanh a chim kho lomi tampi kan um hi zong ah hin Bawipa Thiang Thlarau ka Pa nangmah kan in sawm ko Bawipa halu kan Pathian nangmah cu zeizong vialte tuah khotu Pathian na si kan fale cung an hngalh khawh lomi hngalhnak an theih khawh lomi hngalhnak Bawipa nangmah nih Thlarau Thiang lam hruai hna law kan fale hi Bawipa taksa fimnak lawng si lo Bawipa thlarau fimnak zong Bawipa run kan pek piak ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam nihin ni caan ah Bawipa halu kan Pathian kan Khrihfabu cung zong in Bawipa ngaihchiatnak a tongmi Bawipa halu kan Pathian iang ṭha pa te chungkhar ca zong na sinah thla kan cam hringtu nu bik nih a kaltak hna nak thawngin Bawipa nangmah he hlahnak si lo Bawipa nangmah he tu ni neihnak si si ni nangmah na ṭhatnak tu khan in hngalchinnak tu Bawipa si ko seh tiah ngaihchiami chungkhar a hnemtu ṭha bik ka pa nangmah rung si ko nihin ni caan ah Bawipa a ṭha tukmi Pathian a ngan tukmi Pathian Bawipa nangmah nih kan Khrihfabu chungah Bawipa Thiang Thlarau Bawipa lam na kan hruai i Bawipa halu ka Pathian atu ah Bawipa hawl zong Bawipa kan dih rih lo hi zong han Bawipa nangmah na kut cak in von langh law Bawipa halung kan Pathian Bawipa rian ṭuantu Bawipa a fanu fapa vialte thinlung chungah Bawipa rian von ṭuan ṭha law a rauh hlan zong Bawipa hi hawl te zong kan dih i na sin a lawm bia kan chim i Bawipa nangmah kan in thangṭhat ṭhan khawh nakhnga ca Bawipa na sin ah thla kan cam ka pa kan i lawm tuk Bawipa halu kan Pathian hin ni caan ah Bawipa kanmah Khrihfabu lawng si lo Bawipa CBC USA chungah Bawipa Khrihfabu vialte zong Bawipa nangmah nih Thlarau Thiang Bawipa lam hruai hna an i hruainak cio cungah Bawipa Thlarau mitvarnak pe hna lo Bawipa halu ka Pathian nangmah duh ning tein Bawipa halu kan Pathian Khrihfabu le Bawipa turun a hruaimi an si khawh cio nak hnga na sinah thla kan cam Bawipa halu kan Pathian atu lio caan ah Bawipa kan sat ah Bawipa halu ka Pathian kan fanu te Bawipa ti a pammi zong Bawipa halu ka Pathian rauh hlan te zong Bawipa ruak te zong ni hmuh i Bawipa an i hum khawh i an i hmuh khawh i Bawipa nu le pa zong Bawipa ngaihchiatnak a hnemtu ṭha bik ka Pa Thiang Thlarau nangmah rung si ko tiah na sinah thla kan cam. Kan i lawm tuk Bawipa halung kan Pathian Khrihfabu ca Bawipa nihin ah Bawipa kan hal kho hrimhrim lo sihmanhsehlaw Bawipa halung kan Pathian cu hlan vialte zong Bawipa kan herh ning in Bawipa thluachuah na kan pek Bawipa na sinah kan i lawm tuk Bawipa a ra laimi tikcu le caan zong ah Bawipa kan Khrihfabu Bawipa Thiang Thlarau ka pa nangmah bawi bik si ko Bawipa halung kan Pathian kan Khrihfabu na kan dawtnak le na kan zohkhenhnak vialte Bawipa minung sunparnak se hrim la se ka pa nangmah sunparnak tu se law kan Khrihfabu Bawipa Thiang Thlarau kan hnu kan hmai a kikin vengtu ka pa nangmah se law Bawipa nangmah lawng hin cun Bawipa Khrihfabu hi Bawipa lu kan Pathian ka pa ka Pathian Khrihfabu hi Bawipa nangmah hruainak tel lo hin cun ka pa halu ka Pathian pakpalawng men si ko cucaah cun Bawipa nihin ni caan ah hin Bawipa kan Khrihfabu in Bawipa Thiang Thlarau ka pa nangmah kan sawm ko kan Khrihfabu ca a ṭha bik in Bawipa lam a kan hruaitu cu hlan zong na si bantukin a ra lai mi tikcu le caan zongah Bawipa Thiang Thlarau nangmah rung si ko tiah na cungah kan i lawm tuk ting Khrih Jesuh min sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. A tlang thiang ah rak chuak khomi zumtu unau hawidawt nan dihlak cungah Pathian nih daihnak, lawmhnak, hnangamnak an pe ko hna seh tiah thluachuah van halpiak ta hna ka duhmi si. Hi atu lio caan ah kan senior pastor zong Pathian a ṭha tuk i keimah zong hika ah a kulpit ah dir khawhnak caan a ka pek i kan pahnih tein kulpit ah hmunkhat te ah dir khawhnak kan pek caah hin kan i lawm tuk ti kha van langhter ta ka duhmi si. Indiana amah zong thawngṭha a chim cuahmah lio a si lai tiah zumhnak ka nei i hi vialte hi Khrihfabu nan dawtnak nanmah thlacamnak si ko ti kha van langhter ta ka duhmi si. Hi tunai ah kan thlacamtu nih cam bantukin kan unau a simi Kan Khrihfa hawi simi kan sata Lautu Khrihfabu ah kum 11 nute tiva kam ah bawlung an i celhnak in bawlung a liam i a va dawinak ah ti ah a tla sual i kum 11 minung te tuzing nizan ah ti ah a pam i atu hi a ruak an hmu rih lo an hmu cang hnga maw chim awk a ṭha rih lo. Cucaah cun kanmah cio zong ralring hna usila kan pale nih ralrinnak a kan pek lengmang. Tiva kal hei ti bantuk, siothlak ti bantuk, survorh ti bantuk, va pel ti bantuk kha i ralring lengmang ko hna usih ti kha hika hin biahmaiṭhi bantuk ah van chim ka duhmi si. Kan i ruah lo ning piin kan nunnak hi a liam kho. Cucaah cun ralrinnak bantukin biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi si. I atu chan ah a lar cemmi atu lio i tukum kum thong hnih le kum 20 i a lar cemmi cu nan theih bantukin coronavirus a si i coronavirus pinin cun zei hi kan tuak khawhmi khi um lo. Pathian zong hi atu hi kan tuak kho bak ti lo. Fiang fiang te ti ko lo ahcun zapi zaran nih cun Pathian hi kan thei bak ti lo tu hi. Khoika ah Pathian hi um hnga ti zong hi kan thei huaha ti lo coronavirus kong kan ruah tikah. Cucaah cun tuchun tu caan zong ah hin Pathian nih a kan dawt i vel a kan ngeih i kan hnulei zarh zarh hmasa ah ka chimmi cu hnahchuak Pathian tiah ka chim i cu hnahchuak Pathian a sinak cu zei ruangah dah a hnahchuah ti ahcun amah Pathian nakin midang kha a dang kha usa kan pek deuh caah kan dawt deuh caah keimah an ka daw lo sual lai tiah zumtu hna zumlotu hna kha a hnahchuahmi hna a si i hnahchuak Pathian a si. Cucaah cun tu chun tu zanlei caan zongah nolh ṭhan ka duhmi cu kan biakmi Pathian cu hngalh kan duh lo caah kan hlawt caah kan hlawt ko nain zeitik hmanh ah dong lo thawl in ngu loin hngilh loin a kan vengtu Pathian a si ti kha tuzan lei ah i ruah hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. I Bible ca ka van rel lai. Bible ca kai thimmi cu hika Hosea ngan pali relnak paruk le Salm 121nak relnak pathum in pariat tiang a si lai. Hosea ka van rel hmasa lai. Ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk. Nannih tlangbawi hna nih keimah hngalh kha nan duh ve lo i ka cawnpiaknak kha nan hlawt. Cucaah nanmah le nan fale hna cu ka tlangbawi sinak khan kan hlawt hna. Salm 121 relnak pathum in a ka huppheng tu cu i ṭhang peng ko sehlaw ka tlukter sawh hlah seh. Israel hupphengtu cu a ngu bal lo i aa hngilh bal lo. Bawipa nih an ven ko lai, nangmah huppheng awkah na pawngin an um hnawh ko. Chun ah ni nih harnak an pe lai lo i zan ah thlapa zong nih harnak an pe lai lo. Bawipa nih ṭihnak chungin an huhphenh lai i him tein an chiah lai. Atu in zungzal tiang na chuahlei siseh, na luhlei siseh, an zohkhenh zungzal lai. Kan relmi Cathiang Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan biak Bawipa kan Pathian, tuchun tu caan tiang ma Bawipa nangmah in na kan dawt, vel na kan neih i kannih cu misual mi kan si, mi palh kan si sihmanhsehlaw kan sual kan palhnak, kan ṭhat lonak lehrul cham loin na kan dawtnak nih na vel nih tuchun caan tiang na kan huhphenh i dam le lawm tein nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuzan lei caan zongah maw Bawipa, hika tlang thiang i a rak chuak khomi si u sih. Hi online in maw Bawipa nangmah thangṭhat dingin maw Bawipa caan a pemi hna siseh, hika maw Bawipa kei na salpa nih na thawngṭha chim dingin ka dir tikah maw Bawipa ka thiammi ka hngalhmi um lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih ka chimpi ka relpi law hi na biathiang hi a thuk tukmi si. Ma Bawipa cucaah cun a ngaitu a chimtu kan karlak ah palai ṭha bik ah rak cang ṭhan in hi na biathiang hi kan dihlak caah ṭhahnem santlai si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hi tuzan lei caan ah tunai i ka chim bantukin kan biakmi kan Pathian hi zumtu si usih zumlotu si usih kan hngalh duh lo caah hin kan rawk i a kan hlawt i kan rawk. Cucaah cun kanmah lawng rawh si loin zeidah a si ti ahcun keimah hngalh kha nan duh ve lo i cawnpiaknak kha nan hlawt caah nanmah le nan fale hna cu ka tlangbawi sinak in kan hlawt hna tiah a kan ti. Cucaah cun tuchun tu caan ah hin Pathian hi nang le kei nih kan hlawt taktak maw? Thei loin kan um maw, hngal loin kan um taktak maw ti hi hmasa i ruah hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Pathian nih a timi cu ka mi hna a ti. Ka mi hna a ti tikah aho hi dah a chim duhmi si? Pathian mi, Pathian fale hna cu mi zeidah an si ti ahcun atu i hika i a rak chuakmi zumtu Khrihfa ai timi hna hi Pathian mi fa cu kan si. Tahchunhnak van chim a si ahcun Pathian lung a rawktertu, rawhralnak a chuahter khotu cu Pathian nih ka mi hna a ti tikah hin a fale hna an si. Pathian fale hna lawng nih a mi hna lawng nih hin Pathian lung hi an rawhter khawh. A thin an hanter khawh. Tahchunhnak van chim ka duhmi cu kan hnulei zongah ka langhter cang rua tiah ka ruah. Keimah nih fa ka neih hna, hika ah rami hi nu le pa lawngte nan si hna i nan fapa nan fanu nih khan nu le pa hi an thin kan hanter hna, an lung kan rawhter khawh hna. Cucaah cun ka mi hna ti tikah hin a fale hna nih Khrihfa a simi hna nih hin kan biakmi kan Pathian hi a lung kan rawhter, a thin kan hanter khawh. Cucaah cun kan fale nih hin nu le pa hi kan thin a kan hanter khawh i kan lung a kan rawhter. Kawl holh van i hlan a si ahcun seihna sere tiah a ti. Efesa cakuat ah kan zoh tikah Thiang Thlarau kha a thin hanter hlah tiah kan hmuh. Cucu Thiang Thlarau kha a thin hanter hlah tiah kan hmuhmi cu mi zei nih dah a thin kan hanter khawh ti ahcun a fale lawng nih kan si. A mi le lawng nih kan si. I ka fapa nih keimah kha a nu le pa kha kan thin a kan hanter khawh i seihna ong loh nai ne tiah Paul nih a ti. Kan thin kha har in a kan tuah khawh. Midang fa nih cun ngakchia si ko lai nain kan fa ṭhi si ko lai nain ka pa tiah a kan auh khawh men. Ka nu tiah kan auh khawh men. Asinain midang fatu nih cun nu le pa a si ciocio komi kha seihna ong maluk nai bu tiah kan ti khawh. A thin kha a lungrawk dingin a thin hanter dingin kan tuah kho lo. Khi Kawl holh hlan ah cun seisu ong lo nai ne ti khi si. Midang fa nih cun nu le pa kha an thin kan hanter khawh. Sinain seihna ong maluk nai bu an thinlung ah lungrawk dingin an tuah kho lo. Cucu ka langhter duhmi cu ka mi hna nih keimah cu nan ka hngal duh lo caah an rawk tiah a ti. Tuchun tu caan ah hin zumtu tampi Pathian mi fa a simi hna nih hin Pathian hi a lung kan fahter. Cucaah cun a rawkmi hi tampi kan um cang. Pathian mi fa a simi nih Zeitindah Pathian a lung kan rawkter ti ahcun amah nawl kan ngai ti lo. Keimah hngalh kha nan duh ve lo i ka cawnpiaknak kha nan hlawt. Cucaah cun Pathian nawl kan ngaih lo tikah a cawnpiaknak kha kan hlawt tikah cun zeitindah nang na hlawt? Zeitindah kei ka hlawt i a cawnpiak ning hi zeitindah kan zulh lo, a lung kan fahter ti ahcun tuchun caan ah tunai ka chim bantukin ka fapa nih zu ding sehlaw ka duh lo ningin ka cawnpiak lo ningin um sehlaw ka thinlung cu a kuai cikcek lai ka lung a fak lai cucu Pathian nih a chim duhmi si a mi a fale hna nih hin tuchun tu caan ah hin amah thangṭhat loin amah nawl zul loin tuchun caan ah hin kanmah duhnak ah kar kan hlang cang. Kanmah lungkhuaruah ah kar kan hlang cang. Zei bantuk dah kar kan hlanmi si ti cu kanmah pumpak cio nih kan i theih ko lai. Micheu nih cun Khrihfa kan si ko nain kannih cu Christian Khrihfa organization kan si i kannih Khrihfabu nih Khrihfa organization nih cun zeidah kan tuah awk a si ti kha kan hngalh ko lai. Kan Khrihfabu nih tahchunhnak ah Khrihfa upa nih nu upa nih mino hna nih Khrihfa phung ning tein kan i cawnpiak lo i a dangpi kan va kalpi vawlei lei i kan kalpi a si ahcun tahchunhnak ah nanganyi hna kan kalpi tuk sual a si ahcun tahchunhnak ah vawlei lei hna kan kalpi sual tuk a si ahcun thlarau lei kalpi loin vawlei lei a si ah nanganyi lei a si ah kan kalpi sual a si ahcun khakha am ka mi hna nih nan ka hngalh duh lo caah Pathian kha kan hngal lo maw kan hngalh ko kan ti ko lai. Asinain zeitindah Pathian lei in kan ṭum cuahmah ti ahcun kanmah duhnak vawlei duhnak kha minung nih zumtu hna nih kar kan hlang. Cucu fiang tuk in a langmi si. Hi American ah hin kan zoh tikah cheukhat Khrihfabu cu biakinn a zuarmi an um cang tampi. Kanmah Laimi zong nih kan luah cuahmah cang hna. Pathian dawtnak thawng a si ko. Zeiruang cem ah dah a si ti hi research zong an tuah ko lai. Asinain atu ka chimmi te kha ka mi hna nih hin an ka hngalh duh lo caah an rawk a timi te hi Pathian lei ah kar hlang loin Pathian nawl lei ah kal loin zei lei ah dah kan kal ti ahcun atu lio hi na ngai a lar ngai thim lai a si Laitlang a si ah Kawlram a si ah US a si ah nang teh zei lei ah dah na lung um? Zei party ah dah na um lai? Zei lei ah dah na um? Atu lio caan kan herh cemmi cu zeidah a si ti ahcun coronavirus nih a kan tlak tikah zei khua te kan ruat kho lo. Hi lio caan i kan ruah dingmi cu zeidah a si ti ahcun kannih zumtu Khrihfabu a simi nih cun Pathian sinah hin thlaza cammi, Pathian lei ah kar hlan i Pathian duhnak hi kawl i Pathian hngalh kha kannih Khrihfabu nih kan i tlangtar ding a si. Asinain kannih cu caan ṭha i lak liangmang in i pumh a si lo cu teh tiah na ngai hna ah kan kal tuk ma? Hi virus kong hna kan kal tuk ma? Ti kha chim ka duhmi si. Na ngai hna kan kal tuk palia, vawlei lei kam hna kan kal tuk palia a si ahcun a nuh ni tein a thli tein Pathian nawlzulhnak lei in ka ṭumchukmi kan si kho. Cucaah cun hika Hosea a kan cawnpiakmi cu ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk a ti. Atu ah hin Pathian kan hngal. Pathian kan hngal lo ti kha cu ka chim duhmi si lo. Asinain khalei kam ah kan kal deuhdeuh, kan kal deuhdeuh, kan kal deuhdeuh a si ahcun ni ni khat khat ahcun hi hi a cang te lai. Cucaah cun tunai ka van chimmi America nih Khrihfabu pakhat cu an biakinn an zuar cuahmah, an biakinn an zuar cuahmah i an ṭum chuk cuahmah. Biakinn ah ai pumtu an um ti lo. An um ti lo tikah cun utility bill a sang tuk cang. Zuar lo awk a ṭha ti lo. Cu si loin nang le kei tu cu a nungmi Pathian hi fuhpanh hna u sih law a nawlbia hi nang le kei nih kan zulh khawh lomi hi zulh i zuam hna u sih law fuhpanh i zuam hna u sih law Jeim cakuat ah kan hmuhmi cu Bawipa cu na naih a si ahcun an naih chin lai a ti. Cucaah cun Bawipa kha nang le kei nih a mi kan si caah, zumtu kan si caah Pathian hi fuhpanh ko hna u sih law Pathian nih hin a kan fuhpanh ve lai i rawhralnak chungin a kan khamh khotu cu Pathian a si. Hallelujah. Pathian min thangṭha si ko seh. Cucaah cun tuchun tu caan ah hin mino kan si ah, upa kan si ah, tuchun caan ah mino tampi nan rak i pum. Kan i lawm taktak. Cucaah cun kan Khrihfabu zongah hin kan rawhnak ding a simi lam kha kan kal sual lo nak hnga ding caah kan administration ah kan kal sual lo nak ding hi a herh taktak mi si. Cucaah cun hika Hosi cakuat ah a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun nanmah le nan fale hna cu ka tlangbawi sinak khan kan hlawt hna. Pathian nih Laimi hi a tlangbawi ah a kan hman. Atu i Baptist distinctive ah khin a ummi cu zeidah a si ti ahcun all the member member dihlak cu tlangbawi nan si ti khi a um. Cucaah cun kannih cu tlangbawi kan si hna i nu le pa lawng kha tlangbawi si loin kan fale zong kha tlangbawi si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun ka mi hna nih keimah cu nan ka hngalh duh lo caah an rawk. Cu lawng si loin nanmah le nan fale hna kha tlangbawi sinak in kan hlawt hna ti. Nu le pa hmanh Pathian leikam in kan ṭumchuk a si ahcun kan fale chinchin cu a lulu in kawl holh van i hlan ahcun hihi an rawknak ding ka hlawt hna tiah a ti caah kan biakmi kan Pathian nih hin kan fale hi a lulu in a hlawt chih hna lai ti kha a fiang. Cucaah cun tuchun tu caan ah hin hika ah ka mi ka fa hna tiah a kan ti. A fale hna kan si i cu a fale hna nih cun Pathian hi kan tlaihchan i a lung kan fahter lonak ding hi tuchun caan ah hin remind pek kan duh hna. Pathian lung kan fahter cicet a si ahcun nang le kei cu kan rawknak ding hi a ol tuk. USA ah kan miphun kan tlau a ol tuk. Laitlang ah hla zong an phuah i Laimi le Pathian ṭhen khawh si lo tiah an ti. I atu tiang cu Laimi le Pathian ṭhen khawh kan si lo tiah hla an phuahmi ah a hmaan ngai rih. Asinain kan fale chan ah atu ah ka mi hna nih ka hngalh, an ka hngalh duh lo caah an rawk timi hi kan phak a si ahcun kan fale zong hi a lulu in an rawk ve te lai i a hlawt hna lai ti kha hika fiang tein a lang ciami si. Cucaah cun tuchun tu caan ah nu le pa hna, zumtu u le nau hna, Pathian fale a si ciami nih Pathian lungton, Pathian nawlbia hi nang le kei nih zulh khawh peng i zuam ko hna u sih. Cu Pathian duhnak cu zeidah a si ti cu kan hngalh dih, chim hau lo kan si. Kan hngalh dih, chim hau lo kan si. Pathian a, a nawlbia cu Pathian zumh, Pathian bochan, Pathian sin i karhlan kha a si ko. Cuning te cun kan Khrihfabu nih member hna kha kan i hruai hna ding kha kan rian a si. Asinain kanmah lila nih Khrihfabu lila nih kan i pialpi sual hna a si ahcun khakha Pathian hlawt cu a si. Pathian nih a kan hlawtnak ding cu a si. Asinain Pathian nih a kan dawt tuk i atu lio caan tiangah cu a nungmi Pathian cu zei bantuk Pathian dah a si ti ahcun Salm nih a langhter. A ka hupphengtu cu i ṭhang peng ko sehlaw ka tlukter sawh hlah seh. Israel hupphengtu cu a ngu bal lo i aa hngilh bal lo. Atu ah kannih minung zan a phan i zan cu Pathian nih ihnak caan ah a kan pek i kan i dinhnak caan a kan pek i dai tein kan i dinhnak caan a kan pek. Chun ah rianṭuannak caan a kan pek i atu lio caan ah US ka rak phak ka India restaurant ah rian ka ṭuan ve i nikua ka ṭuan i cu ah Nepal pa a ṭuan ve i Nepal pa nih I never see the sunset and the sundown ti. Zingka tuan te a tho i nichuak hlan ah a rian ah a phan. Kha khan chun caan ah khan tlawmpal te ai din i a vai din luklak i nazi pakhat hrawng zanlei pathum in ot ṭhan i kha innchung tang ah zan pakua pahra ah inn a va phan. A timi cu I never see the sunrise, the sunset. Ni a chuah kha ka hmu bal lo tu tiang. Ni a tlak kha ka hmu bal lo. Ziah ti cun seiyung chungah um peng cu. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian hi ai hngilh bal lomi Pathian, a ngu bal lomi Pathian a si. Zei ruangah dah a ngut bal lo i ai hngilh bal lo ti ahcun ka mi hna nih an ka hngalh duh lo nak kha ti kha a mi hna kha congtu dingah tuchun caan ah kan biakmi kan Pathian hi security ah ka chiah duhnak si lo. Security bantukin nang le kei cu an rawk sual lai, an tlau sual lai tiah nifatin chun he zan he hngilh lo bakin a kan vengtu, a kan ngiathlaitu, a kan hupphengtu Pathian si. Hallelujah. Cu Pathian cu dawkaw kan neih cu. Cu Pathian nih a kan dawtnak hi tuchun tu caan ah hin kan theih duh lo i kan hngalh duh lo a si ahcun nang le kei hi rawhnak lei ah cun kan panh ko lai. Cucaah cun Hosea nih an ka hngalh duh lo caah an rawk tiah a ti. Cucaah cun hika ah kan biakmi kan Pathian cu a ngu bal lomi Pathian a si. I a dang pathian kan zoh ta lai. Buddhist pathian minung a si i kanmah bantuk tein chun ah ai ṭhang ve ko, zan ah a it ve ko. Muslim pathian Allah an ti i cu zong cu a si. Hindu pathian zong cu a si ve ṭhiamṭhiam. Minung an si. An biakmi hna. Asinain kannih kan biakmi Pathian, zungzal a nungmi Pathian cu zeitindah a minung hna caah, a mi hna caah a ṭhutdir ti ahcun a ngu bal lomi Pathian a si tiah kan Cathiang nih a kan cawnpiak. Cucaah cun Israel Hupphengtu cu a ngu bal lo i ai hngilh bal lo. Bawipa nih an ven ko lai, amah huhphenh awkah na pawngin an um hnawh ko. Cucaah cu kan biakmi kan Pathian hi zungzal in na pawng te ah hngilh bal loin, ngu bal loin ka fa nih hin zeitik ah dah ka lei a ka hoih lai i zeitik ah dah tlau loin keimah hi a ka fuhpanh lai tiah a ngiatu Pathian si. A kan ngiatu Pathian a si. Cucu panh cang hna u sih. Cucu fuh panh cang hna u sih. Cu hlan chungah kan hlawt hmanh ah, cu hlan chungah kan duh lo hmanh ah, kan panh lo hmanh ah, tuchun tu caan in cun zungzal a nungmi, a ngu bal lomi Pathian kha panh hna u sih ti kha sawm kan duh hna. Cu Pathian cu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si i zeizong vialte ser khotu Pathian a si i cu ser khawhnak cu a tuah khawhnak cu kan theih lengmangmi te van lak ka duh. Ezekiel 37 ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Israel mi hna an i vuinak thlan ruhro a umnak Ezekiel cu profet a si i Pathian nih cuka hmun ah cun a hruai i Ezekiel 37 kan hmuh ah hi hna hi an nung kho lai tiah na zum maw tiah Pathian nih a hal. Asinain Pathian rianṭuan khawh ning, a nungmi Pathian, a kan kilveng zungzaltu Pathian, a kan hupphengtu Pathian, zungzal in chun he zan he a kan ngiathlaitu, a kan zohtu Pathian cu a ngu bal lomi Pathian cu zeidah kan caah tuah khawh timi cu hika ruhromi Ezekiel nih a timi cu an ruh hmanh hi a ro tuk cang. A car tuk cang. Zeitindah hihi a no khawh ti lai, a hrin khawh ti lai, an nun khawh ti lai ti kha Ezekiel minung ruahnak a si. Asinain Pathian nih khah va kal, va naih hna, va chem hna, va zoh hna tiah Pathian nih a fial tikah a va kal ning tein a va zoh ning te hna in a va chem ning te hna in Pathian nih pakhat hnu pakhat in an ruhro hmun dangdang i a um komi hmanh kha Pathian nih a ṭhawnnak in a van pehtlaihter hna. Minung pumtling ah a van canter i cucu an titsa a van umter i minung cu taksa cu a rak si cang. Asinain an nung maw nung hlah van chem hna tiah Pathian nih Ezekiel cu a fial. Ezekiel nih a van chem hna tikah cun an cu ruhro cu pakhat hnu pakhat in an van i fonh i an taksa an van i cang i cu an nung rih lo nain Ezekiel nih a van chem hna tikah Pathian ṭhawnnak a van i langh tikah cun cu ruhro vialte cu an van i fonh i nunnak an van nei i zei ah dah an i can ti ahcun Israel ralkap bu ah an i cang. Cucu nang kei kan zum kho maw? A si kho lai tiah nan zum maw? Pathian nih cun a siter khawh. Kan fimnak nih cun, kan cawnnak tu nih cun a cu bantuk cu scientific in a ngah lo. Logic in a ngah lo tiah kan ti men hnga. Atu kan fale cacawngmi nih nan ruahnak in Google ah van sat u law a um lo men lai. Google sat tikah a um lomi kha kan fale nih an zum ko rua ti lo. Asinain kha Google i a ummi cu minung nih kan tuah chommi si. Computer a tuahtu cu minung kan si nain fimnak a petu cu Pathian a si i kha thil vialte a van cantertu, a nuntertu, ralkap bu ah a chuahtertu cu kan biakmi kan Pathian si. Cutluk a liannganmi Pathian tuchun caan ah nang le kei Pathian hi kan hlawt cuahmah lio ah Pathian hi kan ralchanh cuahmah lio ah kan hnulei zarhzarh nolh i ka chimmi hnahchuak Pathian nih zeiruang ah dah hnah a kan chuah ti ahcun amah nakin kan dawt deuhmi a um caah kan nunnak ah kan dawt deuhmi a tam tuk. Kan fale kan dawt deuh khawh men hna. Kan nupi le kan dawt deuh khawh men hna. Kan va le kan dawt deuh khawh men hna. Kan chungkhar kan dawt deuh khawh men hna. Atu lio caan ah corona hi kan i ralring deuh kho men. I ralring hlah u tiah ka chim duhmi si lo. Kan thinphan deuhmi a si kho men. Kan tuak deuhmi a si kho men. Cu nakin tuak deuh u sih ti ka duhmi cu zeitik hmanh i a ngu lomi, ai hngilh bal lo i na pawngte ah an um hnawhmi hi kan biakmi kan Pathian a si. Cucu nang le kal nih kei nih hngal hngalh i zuam hna u sih law cu kan hngalh a si i amah nawlbia kan zulh a si ahcun tuchun tu caan ah hin amah nih chunzan in a kan umpi lai. Chun ah ni nih harnak an pe lai lo, Zan ah thlapa zong nih harnak an pe fawn lai lo. Thihnak chungin an huhphenh lai, him tein an chiah lai, atu in zungzal tiang. Na chuah lei siseh, na luh lei ah siseh, an zohkhenh lai. Cutluk in a kan hupphengtu, a kan kilvengtu, a kan zohkhenhtu, hngilh lo bakin, ngu lo bakin a kan zohkhenhtu Pathian hi tuchun caan ah kan nei. Cucaah cun kan nunnak ah hin amah hi panh ko hna u sih, amah hi fuh ko hna u sih, amah hi hngal ko hna u sih, amah kan hngalh a si ahcun kan rawk lai lo i Cu rawhralnak cu pumpak zong ah a um kho, bu chung zong ah a um kho, committee zong ah community zong ah a um kho, kan miphun zong ah a um kho. Cucaah cun kan miphun in, kan Khrihfabu in, kan innchungkhar i kan pumpak cio hin Pathian hngalh hi tuchun caan in i tim cang hna u sih law, fuhpanh cang hna u sih law, cuti kan fuhpanh hna a si ahcun kan chuah lei ah siseh, kan luh lei ah siseh, a zungzal in amah nih a kan huhphenh lai i a kan kilven lai i a kan umpi peng ko lai ti kha tuchun caan ah thazaang pek ka duhmi si. Kan chim khawhmi Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan lawm tuk. Atu tiang Pathian nih lam a kan hruai, kan hramthok in dongh tiang zong tluang tein lam a kan hruai caah Pathian sinah lawmhnak kan chim. Caan a kan hmian piaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan chim. Online in kan zohtu cungah kan i lawm. A rak rami nan dihlak cung kan i lawm. Hmailei zongah Hi bantukin online siseh, pumpak siseh, a biakinn thiang ah chuah khawh i zuam ko hna usih, amah thangṭhat ko hna usih ti kha a donghnak ah van chim ta ka duh. Kan dihlak kan dir hna lai i Khrihfa hlabu 323 kan sa hna lai kan dih tikah Pu Zing Cung Nung thlacamnak kan caan kan donghter te hna lai. A bia kha. Pathian hna lakah Pathian dawtnak sang bik in a kan daw i bawi vialte lakah bawi bik kan Pa kan Pathian na min thangṭhat ko seh. Hram kan thawk in a dongh tiang nangmah nih nang lam na kan hruai i kanmah te kan tuah khawh lomi caan ṭha nangmah nih na kan serpiak i nihin tu chun san zong na fale minung zat nih nangmah kan in thangṭhatnak ah dai le lunglawm tein atu kan dongh lai tiang nangmah kan thangṭhat khawh caah nangmah sinah lunglawmhnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Dawtu Bawipa kan Pathian zarhkhat chung kan nunnak zong nangmah kut cungah kan in chanh ṭhan. Vawlei le a chung thilri tlaihchan awk tlak lomi hi na fale nih fiang tein in hngampi awk tlak lo simi kan theih i a ngu bal lo i a hngelh bal lomi kan Pathian nangmah tu hi fek tein zarhkhat chung kan nunnak kan in tlaih i cuticun rian kan ṭuannak ah siseh a hme bik a ngan bik tiang zeizong kan tuahnak kip ah vawlei le a chung thilri tlaihchan awk tlak lo i tlaihchan lo in nangmah hi a zungzal in an tlaihchan mi kan si khawh nakhnga ding caah nangmah nih minung mithmuh loin kan tlun kan lennak cio zongah nangmah mithmai zoh in a tlung lengmi kan si khawh nakhnga ding caah nangmah nih lam rak kan hruai law cuticun zaldonghnak ni ni sarih ni zongah hi bantuk in nangmah thangṭhatnak hmun ah lunglawm tein nangmah thangṭhat kho an thangṭhat kho ṭhanmi kan si khawh nakhnga kan nunnak hi nangmah nih lam kan hruai ko. Dawtu Bawipa kan Pathian nihin ah kan ṭih tukmi le Bawipa kan kan i ven tukmi thil hna hi nangmah mithmuh ah zeihmanh lo an si menmen i cucaah nangmah bochan bu tein COVID-19 kong zongah Bawipa kal kan hlan si ahcun nangmah na um ko nangmah kan ke kan or kan hnu kan hmai lam kan hruaitu ṭhabik na si zungzal timi fiang tein zumtu a simi nih cun kan hngalh i ṭih awk tlak lo tukmi thil hna hi kan ṭih lo i Bawipa nangmah tu fek tein an zum khomi kan si khawh nakhnga nangmah nih nang Khrihfabu kan dihlak hi lam kan hruai ko. Nihin ah kan hi thangṭhatnak hi Bawipa kan in biak hna a tling lai lo, minung cu a tlingmi kan si lo, sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih thawng in tling ah cohlanmi kan in thangṭhatnak hi nangmah nih theihpimi le nangmah nih cohlanmi le nangmah lung an lawmhtertu thangṭhatnak le biaknak a si khawh nakhnga ding caah na sinah zaangfah han kan in nawl, na sinah thla kan cam. Nangmah nih na duhnak bang siter ko, keimah duhnak bang si hlah seh. Kan caan vialte nangmah kut chungah kan ap ṭhan. Nunnak pek tiang na kan dawtu Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian.